ole a o. Ta ia le tatou. Faasaunga i le nei fiafi le talo. I le swafa le tamā ma le alo ma le nganga pa ia. Ameni. Mantou tilo lava ma mana tunatu i le aso ma le aso. Faasolo mantou loto i le nganga faafitai ma le nganga vavi iae. Le mantou tō manatu i lau pule faasoa. O loo mantou sapi ai a so uma. I o mantou wainga ma o mantou o langa faale mafitanga. Ia le ngata i lea o mantou o langa tai tōtasi. Mai le tau loto inga o mantou langona tamae mantou te mua i faa. Faa ne ina ma vivi i lawa fio. Ona o nei mea matangofie ma le lalolangi matangofie o le sio manga. O le ngata i sio mantou watunu i Samoa i le mea na mantou wola e ai. A o nei nu ese wafai mo mantou nu moni tamae. Waolai ma o mantou wainga. Mantou te vivi ma faa ne ina wa o lo mantou wa ai pea. Lawa fio i mea uma i te tono nei o tunu uma so se mea mantou te iai. Mea matangofie, mea lelei, e o lava i mea tinga ma le tau loto inga o mantou tinga. E langona pe i mantou le loto whaafitai ma le loto vivi i atu. Awa o fuafuanga lawa fio. E le o tonu ia maala ia o le tangata. Vi ia o e tamae whanvau. A o le neia fiafi. E whapito la mantou nganga o le whaafitai. Ona o lo maua pea le soifua manuia. E le pulenga o le radio Samoa. O lo mwhai o na awala tuai nisi o au nanga matautua mo mantou tangata. E le ngata mo e nofo lanta ane i New Zealand. Ai mo i mantou e mamau ese. A o lo mwhai peo na mantou fesotai. I lo mantou tofi o le anga nuu ma le mantou ngangana. Ona o le au nanga le radio Samoa. Whaafitai vi ia o e tama. Ia. Se tasi o polo kalame le radio Samoa. O lo mantou whaasoa lea e whaamanatu a mantou tū maanga nuu mamalu. E ala i le polo kalame o le Vaofilifili. Le nei la mafiafi. O se tala whaanoa noa tama. Peitai. Vi ia. A wa fia le langi wa whaaupopo le isi. Ia ai whaanoa i mantou o no le masitanga motusia ma le mantou uso ia le Levaopolo. Mantou titalo ia maua le whaamawhanawhananga e le whalitua po le tausi ma le nofalo. Ma le ainga li i o lo tangi mai ala. Ia mantou titalo ina ia foa ini toa lei. Mani mana vanga le lei. Mani aso le lei. Awa a mantou whaamawhaenga ma toe vale alofa mo le uso ia le ba. So swani la mantou polo kalame le nei po. Whaamanuia le au whaafafonga. Ma i lantou uma. Nau lantou utu vai i le whaasoa le nei tamali i longa o le anga nuu ia le Levaopolo Paleti. Mantou te talo i au ngā mo i lantou. Wa malanga le vao. A ua tuu pea le fatu nana tomo i lantou. Ia o ngā mo i mantou Samoa. Ma ia fsoswani i tamali i ua ofoina e whaawawina le nei polkala. Ua mantou te talo tuai whaatasi ma mana o lilo mantou lonto. Ia e alofa matalia mai. I le swafa o le tamā ma le alo ma le ngang pa ia. Amen. Amen. Ia ua pasao afua ina o maua. E lofa ma le anga le lei o le tua. Ua tātou toi whiloa i ei fo i numa mea. Ai le o tua o no. I le fiafi tātou por kalame whaarualu. Tani tonu a e manuia whaiva o Samoa. Tangata malana na tia e le aso. Ia Faasamoa le onsai. Faasamoa le pale. Ia tani tonu mapu le sasanga le utu na taufa le. Sauninga foi na alo tu iai le. Talenga le matua ia Tuipe'a. Ua whangamalie foi le lupe na le Vaofilifili.
ina ua lele malie lau tia ne le ulu vao tele ia wale whanainai le tua ina ia toni manu a wale tātou polkalame le nei fiafi ia e ave ai le uleo whatawaa ia e whai mafonga tau morimoni o le polkalame le Vaofilifili o Samoa ia e toi whatalofa atuai Samoa i o tau paia mau tau mamalu ia o paia lava e leto iai sese mo whai o na toi ulu matalawina wa o paia ua tu mau e o lava i le whaavavau ua mai o na ato fuli e tua ama matua ua lalango mai tia sa ia a wā le usonga tu mua mapule i tu au maala taua ia a inga i tai ma le Vaofilifili ia whalilimba i sae foi ma le whalilimba i sifo ia e te inane foi o le manua tele ma to o le Faliuga ia o pa ia ao na o Samoa e mai lava le manua tele se ia pa ia Faliuga ia e toi whaatalofa atuai le anganga ma le whaaloalo i nei fiafi ia te tonu foi Samoa ia ua ia foi se swinga o lau mai moanga le nei fiafi ia ua matou mafuta atuai ma le matua ia Tuipe'a ia ua no fasila fia Samoa ua o sufono foi le talainga ia le vao tu ua le malo i le fionga ia tu o to ia tu ua foi le malo i le fionga ia Faliuga ia ua mapu atu i le tuunga maulanga turinga sia ia ai mana tua pea na ngā ruenga ia o le nei a fiafi ia e misia lava o ia upo Samoa ia walu lava le fai e tuulo na foto au ai mana tua pea na ngā ruenga sa tatu utu vai iona matavai ia wali fuanga lalo vaoa ia o telefo i le ngā o le toina i tatu polkalame ia e misia e peo ia nei fiafi ia ai fatalo fatu i le nganga ma le whaaloalo le utalainga Lofipo ia o le mutua Tuipe'a ia mai se foi mutua taulangi a taito a wā tātou polkalame nei fiafi malo le se fo manuia malo kalai talo malo malo lava whaftai malo kalai whaaloalo lo lava lo chat ia le nei ia le kalai ia Sao'omālō Tuipe'a se whawhailoa e o tātou atunu le nei fiafi wa taritonu foi lo manatu wa ongi manatu wa tau le manatua foi upu ona e salilo i manatu tātou te penei i tai o le mala au pa ia le tua le aia stasi whai o na a i tuina. Ia, Peilua on fitalai Seao'omālō. Ia o solo le whai ai tu foto. O nei, o e malanga le Levaopolo. Ia, te le o ngā luenga le lei. O lau toi oku muri a mo le tātou whasoa le vai aso o mai. O le Fale. Ya e pe o le upul na le mfai na ngalo ya tia o tātou te whasoa i le nei fiafi. Lea, ya Tuipe'a, na tu le no e au tō whānu tu le nei fiafi o tātou whasoa vai ane whafonga mai le tunu le nei fiafi. Ya oi lawa stasi foi o tamā tina e whasoa mai e mori mai ni lo whaanga mo le tātou tamā o le uso ia le vau vai ane o msuafa mo le mbata. Ia, o le tātou whasoa na mo le nei fiafi. Lea lo foi leo le au mai o le tō whaani matua ia Tuipe'a. Ia o ia o stasi o toi o tei o le tātou polkalame a o iai le tō whaani ia le Levaopolo. E la lea tu natu leo noi lau tō whaani matua Tuipe'a. Ia, aftai Lofipo lau talainga po isa le aulai lau whaatufunganga nei fiafi ma tulanga o le tātou polkalame. Ia, whaaftai mo le wala aulia o toi maua so mantu wa manoa mantu te o mai ai tātou whasoa le fo ua mua i talai se o tuua i le tapua inga
ya ngai o te manantua uie ke lea kala i le tapu inga le tasi a Samoa ya i kuinga alofa ai le fitalai whāloalo o ioe o tatou vale alofa pe ato manatu i le mafitanga ma le fitalainga ia Levaopolo ua manatu ai o tele i la sia tulu i pae o le fale o Samoa o te mua i teia le pola o pule matumua wa lele ua usi ape o whanua ua matui fo i maa o le toafa ua sou fo i le sami ua whaaniutu le lunga aia lele ua lilingo le fongatia seu o ali ina ua utu i tua whanua ai ngase i ona whaatua i a manu o le fiafi ai ua longo leo malia nei le manu i vale ma ua whangua ai i la mutu uma o tofanga ono na ua tuumumusu lea o le ulu whanua ma male tuua lea itu le iloa pe au la esea le fusa o le mangalafu ai le whangua le li o le po sa tali malama mausi no nofo i le whaamutu o tausala ona mate lea ma whapea po lea ea le nei o le tali ua Samoa'omālō le li tele ua masai le langi le fionga i a Faliuga o sua o le lilo maiava ua Samoa'omālō le li tele awa ua tafea le tau ofe po le nuu i le fionga i a tuua ua tō o sua o le tonu mai pea ua ngā solo au tāpe papai vai tutua ua tulolo le tō solo le fua i le fitalainga i a Levaopolo Faasamoa o se tasi o le nofo atula i a pule ono o oe sa le aula na i foai mea le tangaloa langi o le ali nei Samoa malau whaafonga o le suli o ao salafai le fitalainga i a Levaopolo Faasamoa Faliuga tuua ua tō Paleti ua mapu atu nei i lona atua ma lona whaola ma lona oli sanga e whaavavau Lofipo o naia u whaatomuanga nai o te le manatu e o i le loloto tūlanga o fioanga ma ainga langa o lai ai le taimi o ainga ma fioanga. Ai tau o se langi ale Vaofilifili. Whailo ai le whaaloalo i le tamā i ale Vaofilifili. Alo whaafitai. Tai le tō whaanutua Tuipe'a. Lai fo'i ave fo'i se tō whāhoi ma se whautautanga. Wāle tātou māwhitanga ma le talainga i ale vāo. Ua whailangi le turi masia. Ia e o manatu fo'i o nai o le māsasi e ua ma le talainga i ale Vaopolo. E no fai fo'i o nau aluloa e taua no wafe. Le anga e whaingita o le ua ngā solo au. Ta ape fo'i pāpā o fo'i le masina wa o suia le fomo. O solo fo'i le fo'i lafo le whakalainga i asale aula o le tō whai ale Vaopolo Paleti. Ia, tau ia fo'i wa langi ai le malai fono vai tu whapea fo'i maota. E afi oi ali e lua maupung sa pesta mau soli. E fo'i wa langi e fo'i lawa e lale tai e sa le aula maran whati funga. Ia e maise fo'i e langi e lawa e fo'i tu funga. Lau patam ta fo'i ala. E lale tai e le ainga sa le vao. Ta lainga ia Vaopolo Paleti malona ainga. E polo pui
ele pule le no ma opu le whāwhitolu. Ai wau mana tua au ko e whai le whaiva i ngā tai whale ma se unga i kua mao. Tuipe'a ma Mali. Seao'omālō. E whai mai o le aso a ma le whilinga o le aso fo'i ma le mātai ngā tia. Mali. O le tae au ma le aso ma le mea na tuku ai. Mali. Ia wā o le maa tō ni whātō ma le tau e le apo o le whatu e le fōtia. O le kūwhana fo'i e le awhia. Le tau e velo le mani noa. O le fisili ai sea. Wā o le atua nei au mai. O ia fo'i na tito e vala uina. Me Samoa tātou te whamanuina le suafa o le tātou ori. Le nei e fiafi ma le nei aso Samoa. O le aso asa lilo i pa ai a le tangata soifua. Wa o lon si le fear tātou tapau le lang. O le wa umo na tu ma tā manga e le tualo tu soifua ma tātou. Ya Levaopolo po la Fionga Faliuga Faasamoa Polo sao le tātou po kalande o le Vaofilifili. Mali. Le vao le ngalo au ngā ruenga le lei. Tātou Vaofilifili Samoa. O loa tau sanga o tātou ngā nui. Tau sosola foi manatu. Tuipe'a ma Siāo'omālō le nei fiafi. O lau te talo ma le tātou talo le tātou pol kalani. O le whasoa mai o tātou. Tas mana le tātou pol kalani o le Vaofilifili le whai malanga. A le tātou uso po le tātou tamai a le Levaopolo. Ya. O a foi ni fuanga a inga lua ma le kalesia. Tātou tu numa o le tua. O ia na te whasoa mea uma. I le malanga atu Siāmoā. Paono te sauninga i tima. Ia utana lea Tuipe'a ma Siāo'omālō. No, la whetalai. Le tau le mau. Le matu se tala. Wal tātou uso po tātou tamai a Levaopolo. Ia, soifua mai e muia. Nā lofa tai. No, la whetalai. O le fionga ia Faliuga. E po le fionga ia tua uto. Ia te manatu si taimi o nā ngai maile i lunga o le se tasi o tamali i sa tātou ngā lulu e fo'i le polkalame. Ia, e a ia le tausinga fo'i o tupu mai o le nganga e malai. Ia, te manatu i taimi o nā ngai maile i lunga i tātou polkalame. Ia, ona. Whaiei leo ni upu ia whaanganga e malai a wā ia lani o le fionga o le melea o te le na oe so na soati ia ae. A o le fionga ia, o le fitarenga ia le vau. Na awala mai tonu o le polkalame fo ima le tātou mwhainga Lofipo. Na e sia uo whaiwhi au. O le sunga ia siaki waa. O le ua whaiwhi au nei le kalesia. A le sunga ia o le wangalo ia te au le ina i mangeli. Le sunga ia kuki a loli. O se tasi leo whaiwhi au o le kalesia. Cornerstone. O le ia. Pe i o le ngoa ele na o le ia. O sia wole na awala mai ele i le fionga ia Faliuga. Ina ua o whai atu ali
siaki e kele fia pale mai ka ko ngalulu e le Polkalame o le Vaofilifili ia pe sau fo I fai oe ma lo Lofipo ia ai faafiti loa ia siko ingo ia le sunga le fai au fai mai e la uo le ua whakoa kaungu mai le mako kalisia o ai le a koi o le koinga o le lauia lava eo e sau mai Samoa o le koinga sa Siāmoā ma Puleaʻoga I Samoa o whapea o se o kama sa sao la kama ia na o walau dia lo lea pe mwhai o na o sota ia au mai ma le telefoni ma sota I lo lea ma le teleinga ia Levaopolo ia o talsanga loa pe mwhai o na sau se I mantou whai ma lo I lei se tasi o Polkalame ia ona o le fiaf o tele I vaai ala ia na tau mai ia o le whalunga o te tau I loa ia tangata o le nuu lea wa mani tua fo ele nuu lea e masani o le tau aia tangata o le nuu le sipito nuu o lanto o whalalo kawai e kua kwai runga le mea maurunga ma kawai ia ngai kai lalo ia o ngā aso o aso nei ia o foi lunga ma foi lalo au te mana tua la na o whaatali lole le fiafina o te fia vaaiton o luma lai I o le tato radio Samoa le tūloa la uta avale o oso I fafo sa vali a tūloa au wae tu mani ta avale na oso I fafo le tangata tasi ala utilitilo uiloa o le tangata lea no vaai e aso o le titi o le mantou nu e tasi le mantou fale mai le Tuipe'a atoa sa lenga whaatasi ma palauri sifo pau mai kaanga pau aku I lunga I siuvao kasi le mako fale mai nga al fale mai sai fualunga yaso ia o matou la asava vali mai yaso na e ave umu ma momoli e ta ma fo I fale mai yasi ngama ma ku sava vali mai lunga pe aleingi ka vale kauleingi ka vale e mante mai la e iaile le awala ta vale afe ai tai I le fale mai e uso I tafutafa o le va o le fale o le feife au metisi ma le maunta o va ia o lau mori sa tua I nale fale e mamao la I o le isi pitonu o na matou tipi lo le I tua I lunga lava o le autu o le tofe vo le va I fo lunga ma fo la e oso ilo I ngale awala tipi e awala alo e oso I tua o I ngā tonu ano wa aia I tangata lea o le titi le tofa e ale vau ngō makio ako e iai ale ko inga e ngofo malanga whanga ukama le ko kele e ngofo ala ko kai mi uma mantu te oso tua ina o le vala aua afe mai mapu mai se faise ta mafa se vai ma faise tam ia a o ka le ko fia afe se me la o ka fia o le fale mai o leva o sa vali mai luma I le mema mau ia o ia no mai tawa mai I lava ia folinga o le tangata le nei o le vau tasi ala utitilo wa ia kunga o le whalunga o le akali o whaia o wa o ke mai kau le lei ka kou ke oso o ku ngai ka whakawha le whale o whaia ka kou ke o ilalo le whale mai ia kasi ala utitilo uiloa o fia le ngafia o whatalofa atu ma whatalofa ia mo kangolofa makala ia le vau ia nga so ia leo le ko inga ma o nga kako ma fukara e oe manto mafuta ina so ia o mako mafuka I le vai io pe o le ngol ko malo fo le fango vai male malo ka ke vai aku ya o ka fia nga o ka o le fale mai male lava male avenga e amo mai lunga I sa maka le mau sa van pe ale ai se ka vale wa se ali se ka vale ngaso ya o inana mafuta mai lava male vao ma au mai ai lava le fina ngalo le toina o mea ia o te fia I ai Tuipe'a o te fia I le Polkalame lea ia tala noa mai lo le toina I le ata o lona soifua faleanga nuu ia tala noa mai ma le toina I ona suafa matai ia o le alama sa e le ingatia le vao se mea tasi tua na fola umana mea I luma o le whaafonga anga le tunuu o ai ia o lona suafa matai o lona pitanga I
lea ua tātou whaalongolongo mi whaafonga uma. Le ala leo la tilo I lea wa o te iloa e musu le vau e whaalongo ia mea. A lea ua kākou whaia. Wa lea ua lea ise le vau o la ua soi mai ngā le vau I kākou kala ia le whai. Ai sa le fia e le ngā oi le vau e whaailoa ia mea. A lea ua kākou kalangoa ma ou avatua o le vau. A whai o le Levaopolo sua o le tangaloa. A whai o le Faliuga o sua ngā o le lilo mai ama. A whai o le ua ko o le suri kong mai pea. O longa winga, o le nge sa whai le koi inga le nge o ao savai I lea sa whai le koi inga le nge o le Vaofilifili Paleti. A muia le soifua. O le tala fo ia le vao I leanga nu. I le e tala noa fo I whaafaya onga le vao. O le ala fo I lea e ma nei ai le whaasoa le vao. Langa o le whaiva whaafaya onga. E o inu, a kofia kula e o inu. Ia o mea e makua kele mea e fo I mai ma le whaia onga. E o e ngā lulua inu. Whai o le fo I mai ma le uta o le anga nuu o mamalu ma pa ia o le ngai kumalo. O waile ngofo nge mea vaia. Pe o le piriaki, pe o aku o whai le pelea makai, tawa whai ai. E sa ili a vane ale whaia onga I le ato pona le nuu. Le ala lea o le oana sauma le vau titono le polkalame, ma manuia le polkalame le radio Samoa le nei o le Vaofilifili. Ia, ona o lan ele tuua le vau kalo whai. Tele ngisi mea o ke loa lai whaasolo mai. Ia a te manatu wa wala au mailo na li walawa la ngale vau la apopoko uma tā boa. Ia oe. Ku ngisi mea e whai e Lofipo whaawau pe Lofipo ma Seao'omālō ngā ua iai kongo kato. Ngisi ka mali I e tele wae le tim le atua tangata iai le ole anga ia un tanto nino le leile na mea. I le whaapea o le atoa ua iai se isi wa le manea lea o le filosofia le tausi le anga nu. E le ai se isi e iai se anto toa. Mari. E whaasoa le ale vau. Ai le itu ua le vau se mea nanga. Ia o le olanga na whaia o ngai mali e. E whaia o ngai o mai mauta o le ato pona. Ia iai fo ima whaia o ngai o mai. Ia a la fo ua kori e ma le mea manguki. Fo ngale foko aka ke ia leo mainga. Ia, whaia ngele aso whangaua waku wa saule le a whawhinge I lea ngu saule a kali I lea ngu o le soi fua maria ngā o tangata whewai. Ia ai o lata whaasoa pupule na I le mawhaio na ngalo o le to ina foi. O le vao. E au mai lava e lona tali tonunga I ana sa. Ona o ana sa I lina na whai. O ina tātou te iloai. O mea uma, a kalangoa le vau I se mea whaapalaudi, leanga ngā lue ai ngā ma whangoka ai le ko inga I ngā ioe. Ole, te ka e makaukia, sa whangoka ai I ngā, e le ngā o ngā lue, e urua onga I ngā I. Palaudi pea lue urua onga I iwa pea. Le, ngā lue fo I whaparangu, mā lue I savalinga, ma ngā lue ngā le, a makai, ma kaalonga makai. O ina na saua I le vao ma le ato pona antu nuu I lea fioanga ma lea fioanga la la tele leo lana whaasoa ma lana sao I le polokalame le nei o le Vaofilifili Lofipo ma Atonio si taimi ia o la ua o abatu le linki silisila ne lava taito ne I tei ua join ane ia si toina o Vaivaiolemalo ia o Vaivaiolemalo o ia lea ua launga e kausia alanga malai fo ie e fo ie kausia ia le fionga e fionga pol ia o te lesonga o itulanga o le loto le fionga langa ia lama ia to o lo tono le tanto pokala me pe fo iona te leile vao ia ia Lofipo I sam whainga tūlanga o langi le la ngia o le fioanga. Ia, o no le Levaopolo o la ua e pule I le ngu. Ia, o la ka lea kalangoa kuningi ngei fo kaimi mo le fiaf. Aro vastai. Ciao. Aro, ari. Ia, ele ai ele.
Kalai ua talinga kalai ka kovenga ayo. ai ele to tele se tala ua talinga I whalongo le mauna I tua whaleo ai nga sa tau ma le lunga pe fo ona talai ai alu tua ia Tuipe'a ia ele soifuanga foi o le talainga ia Levaopolo ia po le fionga ia tua o to ia e moni lava o au po sa o ngai Siāmoā na o vai e foi to ina wa sa vai to ina sa va ia e pe o ina sa o mai tau mai to ina I la fo ia so o ta o ngai Siāmoā ia o to ina lo ia fa manu yanga ia o le metonu lava le ua ngoto le va ma le uta ua malu to ina ma le fa manu yanga e te lele o ma le sosia ma le tamao ai ia ele ia se fa loto ua le ia fa ma fana le a o lofa o le tua ile tausi foi o le fio o le fitalainga ia le Vaopolo ia po le tua le fionga ile tua o to ia po le fionga foi ia Faliuga ia ele ai lava se fa loto tatu soifuanga lo tatu ia nei ia o le langi lava lo tatu taunonga ia ai lana o tatu taimi e babel tatu taimi ia e sile ia na tua tu ia tala le no ona e to tele ia wo fo ia to ina ia to tele fo ila to e sile fia ina to ina ia fa so mai fo ia la to lo faanga ia molipo ia mole malanga to ina o fotu atu le nu e ngalo I mea ia ile abetele mai fa valo na ua tauru male sao le moenga vai malo a Tuipe'a ma Lofipo Nei ka tai Seao'omālō na tauru mai sao le moenga ya pakalofa le pokalame malu ngia fiafi Galo vai. Kau fiong kai ko leo ku talainga ngia fiafi malo ngange ya muri uma falupe o pokalame alo vai Klenga sale aula fa perfoia klenga kupeya ngasele klenga kapoinga te umalo talainga tau pe mai yo ka ko le fei lango ka saulu pasi mai kuwa lango ma ko ka sel pasi usu ka ya ambi sel pasi usu ka ya o yo sol pikia po sa wai Se wa kele ka ko pasi vele wo yenge. Kwa kele pasi ka ko ku. o ka ko le fei lo ya o le langi ma kafi o ka ko fei lo I kulunga le langi Yoi. o ka ya le ku ai si o ka ko kama ya po lo so foi le sa ka ko su e fa manga ya I langa ako ponga ponga ya malo mu ya ile malo por kalalo e fo ia vai se umani ko fe vai ya o le sidin ka o la ka va ko le wa ki le lu la ki pe alu o skadi ari wa ya va ko le kalainya se malo ya manga ko ngia fiafi o por kalame fa piko mo se o ka ko kama kalainya ya le vao inga o lu aku ya skalia ya ma ke feo se o ya ma le vao ngai e ma sangi o nga maliu mai le vao mo longa kausi foi po long farkua ya ma eva ingai lo fale ya ma ke o foi kai me ngo foi le vao I kai foi me sa ya I Faliuga ma longa farkua ya ma ko felo ya I ya so ma ke ato lo ya I ku me causa mile il fai ko a vili po feo ya ko inga ya sa de leima umile se kai mi sa felo ya ko inga ya le foi ko ngia ma fala vela visa ya ngala yo ngale ko felo I foi marka ko por kalame ya mo se ko inga le vao o le vao o se kama whanga ua le pioanga o fualunga mari le fu o le vao ya kia ai sa uva ai ke minga ua o ngal fu au I ko inga le o le vao ia longa ngole o fasia o skanga ka kingo umi ngo ko le o fasia o skanga ka foi o kai kama ia o se malau mas I kua au ma ia ke kari kongu langa Faasamoa pe akalangoa I fonga kai ma mlemboanga sau Mali. kanga kai ayo fo I pai vo kua vao kanga kua vao kanga kai me alo fare kua ya ngai por ka me mamalu nge fia eli kua la mongo na ku ya o ke mangaku ele so kurkuru la au le vao yo ka ku mangaku mal finga ngalo kupu mari oli
Fai mea mea fai. Ia. Puku au lau fo I le falase o kausala. Ka pea fakuaki le siri anga o makangi pea la langa ngaru fai no mala o puava. Ka lo fai le kulo malae ma kulo maoka. Ka ingange le ka vaonga le kaukai. Tanga nganga ai le pong sanga malamangi ai. Kai lo loko. Lo kangmi ai pe nginga mamaenga kai lo loko. Ka ai kupulanga ilanga ako ponga. Ya. Ka kou ke le fai loko e pule le akua. I le longa so kua e uinga langia maoka malawa ya. Malai pulai Lofipo. Ya ka ngange foi se vai nga ua ya ka pa au ma ngai malai. Ka la pisini nga kaua. Ya ua ka koyo o mai lunga por kala me se momori alo faanga. I le uso ia por klainga ya Levaopolo fionga ya ku ko po Faliuga. O se kangaka e faku lalonga mangaku. O le lava le si o le ngaka I fale finga ngalo le akungu le kai me Faasamoa I lunga le Port Kalambe le ngaka I fale e vai a le koa le plenga le vau. O se ngaka e faku lalonga manga o yei me alo fale kua. Mani. Ka fonga mai fale kua ya linga ma ngo falo ya fa mai se le kua I o ngo mafkanga ke pule le kua yang me fai. Ya foi lau. Plenga lo fo. Ya. Ya ka ngange foi le ko fa ya Tuipe'a ya ma le uso ya alo trai no so fua alo alo fanga ai ki ngaile iso ka ko kama ele ma fai ngalo le ko inga I lunga ka ko por kalame e mi sa ma fukai o ke manga kuar ka ko si foi le Tuipe'a ma pa ni ma Nanga ka ko poko ma ilo fa ka ke o mali o le lua ko ma Peilua dia. Gembanga kua le ngala sa ngi lo Tuipe'a la ave si fa pe mo Tuipe'a ali. Ko pawa le o le meo lo ke fia ka o kua ka ko ke le yo. Ya ngai si la fia Tuipe'a longa. Longa fangonga ku mai aka ko ingole vau fa mai le vau. Tuipe'a. E fuar kai mi me fangoka. Aka ko aku lo ko kai ka ko fai sua ko au. Ka ko aku o perka ia ka ko se grupo le alo ia o mai la fonga ngar ko inga foi le ngalo kalame ia ko inga langa fa ko I upu e pale la e anga le ngu ia la Faasamoa ku le mo ia kai ko langa ke o mi lo kai kala ia alo alo Vaivaiolemalo talai alo kalai no lao e te pale mai I tanto por kalame ka ko e vakas a uma foi le ian ka o foi ale o ka ua o pelo forma Samo'omālō a ko falo ngal ka ko falo longo mai fale fai ngal wenga fai la mai o e ke dua ko yo Ai le so foi sa fai foi la o fa Peilua kasi le me ka o mo ko inga o amaka le upu o ile vai ma Siāmoā a be o Tuipe'a ai o ke le so inga le le loko ngai le ku kolo sanga nga fale aka marenga ai o male o por kana me fa ngal ko inga ya e o foi a o eso Tuipe'a le foi e so le loko le ngai le ku ke le so il malai lo mu malo ku malo pangua male inga me fai na fa ko ia ko amaka ia na na lo ko vai ko fa mai so le ko ko vai lupe antu le ia o ngai mo por kame we bala au pa mo le pe antsai mo to ngalo ya faiga ya tu time ya so fu mo luia
Tātou wala. Patalo fatu le. Foi o por kalame. Intala ustring sa le aula. Oi, alofa. Ipa foi le. Kofa. Oi, se malo se fua. Não fia. Tuipe'a, oi, rewa. Kama kuai ore. Olha só fua, lama, olha só fua, kofa. Asi se le kofa le mo Se le pepa hanga sa Não foi Tuipe'a. Ese lo walu umi. O a mo ku ngai ko nga le vai lo kingo ya fa tai. Wa bele va la ole ko ya le Levaopolo le wa ko sa wa. Ya, fatalo fat foi a sa langi de. Soy como ya tofa. Se for nuia le. Pero tala ya Vaivaiolemalo. Malo soy como nuia. Fa tai mol por kalame no. Alo de chuo muduia. Yo taulangi. Saloe o le o mono to fola malau pai upulo tatu wa fiafi. De. Mai utu manatu ele to sili fo ise tele to si fo se si matala lang. Wa mato watu le wa sa lo sunga ri fa ya onga sa ngafa sa ngadu e fa tasi mal ftelenga ya Levaopolo. Ya le wa tu wa Levaopolo le malo ya le wa tu mai le wali ia mol fa wo wingol por kala mele utunga ngana. Ela fiafi masalo tatu e fa te ia uma ile tala fa bau. Aniela. Ya se me tatu te fa no yo lo so lo tatu li. Tatu no manuma tatu lo tele. Ya wa tele sao le nei tama. Ali. Lo manu tu ai le upua ole tasi tu sitala la wiloa tangata swafa ya Dr. Miles Monroe. Melana la fonga, the biggest strategies in life is to watch potential dies untapped. If you died empty. Se me silin fa intale so fuanga le Ni. o sa tangata o maliu male tamau ainga. A fai o bala o ele tua. Alunga ngao o mana fa solo na faiba. Mira. O te manatu o le la fonga tonwana o ma fo fetau i le male fetainga ya le vau. Kai kofa. Te le sao le nei tangata. Te le fo le sao le vau ya tau. Il tatu maftanga. Te le o mea te e umal basenga o te fesili ya le vau i se mea te fia malmala mai. Ia fa matala tala uma le toe ina. Amu ia le nei tamae e le tau fi mamau i ona faiba. Mai. Sa o ia le upu ale lua, ale pe ali. O te tau fia langa leo ni au mea. Mai. Whaasoa lo to mai ma lo to mau ainga. To tele le au matapola o lo fia mau le fisosoan. Mai. E la o bala au le tua le fionga ya Faliuga. Ia le lofa, mai se le tua le tina le ainga. Mai se le pala au ainga na lua. Ia mai se fo le tātou tunga ngana i o lo sunga i ri whaiaonga. Atonio le avanore la to foi mai Tuipe'a fa o por kalame malo. Lenga vau. Vai asi alwal umi. Ya o se fa sona le fiafi man mi tele por kalame. Dai la. Alo, fa stai tofa. Paku. Lai stata para au para gang pa no. Ya, tal fatu, tatu wala. Alo si kumuduia. Pakaro fako i lau whioga nuku a kaulaki. Tai lama ai pua ma no. Lofa vai pua. Ma po la. Talo vai pua. Pakaro fako i gai o uso. Ai o uso foi kai ai o ia skai. Ele ia maua o lua. Le moa. Ele kene le o lua alo ma le maua o lua. Maua, ko ki maua. Lo fa kai o ga u fa ro ga ko mo lo lu so i fu la le ia. Ai vai se foi da Malo fa kai. E ui ga ua. Kako kala go foi de gay vai go kako por kalabe a o bakagi ka boi ga kako sa. Ya o pula vai ba sa gi ai.
pule pele o ga kako Ia. kako lava ele upo le tulu kako ke gofo ai olo ele kako uboge ge na kako e lo kako e vai ia ai ar kai be vala wi gai kako la le ko pa ia ki si upo ga wala wala lo kalenga Tuipe'a ba Lofipo wale kuol balo le fioga ia le vao o i le kalenga ia le vao ia va pele fioga Faliuga o le upu bogi awa o bisia e sioso ga o bai lo le kala ia Lofipo ga bagasi le fia le Lofipo ga kwa o baligi alo baka o kagi ke leo le saul ko iga ia kia sa vidi bai kuar ko iga ba feidoai hola pai mai pua ko kam pai mai pe mo le no ngo mo ku mai nga ia talofa ia o ke whakaalwha ko le pa ia manamalu ko whana sinkar gipo e wakfo isinga malo lava soifua malangi mai au ko alo lo le ia ia whakaalwha ko i le whakfonga anga Samoa ia ele e la ngā fua se leo ia ele i fua fo ise mang pau lava lea le meo pau a leo le mangu ele ilo eskanga kau le oki ai peinga ua la monga fo i le mangiki o le kingo ma ngau manga whekalai e su ua lava ngai e mariu mo kakou ai mangkua fo i o le uko o kangaka e kaunga ngaru i runga e kaunga ngasira nga i runga i le whingalo le akua ia alanga o kakou o whanau al kangata so ia unga ko alolofa ngai kangaka whaapenge ia o ke mai e fo i lale mawaenga sko inga o Mariakoa Laupepa nga whaira nga i ele mang mai asape le tai ua sua mai tafia tā ue mai tafia tā ue mautanga tai mari e tō ai ia o ke avako i fo i reia lea lo whakawaa ma lo wanganga whawau ma lo uofo kele o kausanga ngai o Vaofilifili ako ngolong soifua wa ongos fulua o le ongos fulua fo i leo kausanga nga maliu waise o kama ia ngau ofisilia le akua po o feala o iei lang ko whafa le akua o maliu wailo kama e wha mai ua maua o ke ongosai ua maua o kama e le angiru malai o le po ia o le ala o ke apoapoa ia kua ingai ka māmakua mangai ki ngā makua le ai o loo kapena pea ngā soloa i pele ka ngaka mao ngā fuafuanga whai a o loo lama pea le angiru malai a ngai o le angiru malai ia o le akua e le whai loko se kasi a kongu fo i ngā mako i singa leo mpupu a o soi fua mai fo i ko ingo o le ko whai a leo pepe o ku au pepe ia ngau alofa i lola ia le yake ilako ia wa sa o lava le up e madiu ko ai ku mai ko ia o ngala o fa kai o ko se kier mo fo ngai o ka mama ku ngai o ka mafa mawala ia wa ko mi fo ngai leo le ang sala o le ok ia ai le se fai ki o langa o ka ko ka ke fina u mo le ku ai alo fa ngai le ku alo fa tai o ka madia a ko ngoi o ku si ki anga o ku mai o ka made ko ngo sanga fa ka fa ai mang via le fa so mi po alo fa ke le mo o Levaopolo mai se ko fa fonga anga nei po i le la po karame o fia ki le ai so i fua mai muia ia so ia ai le sa no le fionga ia tuta tanga ai nga malos ia o mai aku manto o le ko kampaku si tomam to ia mai po au le mo atu la na laina mananga pa no ia la foto alo pa oi ia pe ia si ia ro ia se toi tu mai na mo talofa oi vai poa ia ko e moro mongoa ia no mai o sunga da wa la boku era o leiga i mo moku mai ia pa mormone ia ka ulunga mai ia fa kai ia o salo e fa galo ko kai a kia urko iga Lofipo ba Tuipe'a ba Baleao o ko iga kele kai be vidi ba ye kua ba Peilua
Mani. O le kele o kaiwi e vidi mai ko inga i o ke vidi fo iai. Sa sini mai kaiwi o po fera o maua mai le kele o le agalu. Ia sa o whamakala ku i e ko inga la o aluega sa whai. Sa au kau kua i le whale ula. O i ngā sa kenere o ka maa aina ka po mai ai. O le whale ula o Samoa. Ia. Pe o i ngā kenere o fchoswangi mo mai ai. Ia le iai le lako kusi le ia kiau. Ia sa sini mai arko inga i me umo ia mo whamakala kua i ai. Ia kani sao mai arko e sao le ia me io ke wakua. La koe e io i elko ika. Ia ui o lea. Ia kako pa boi pe le gago le li. Fa mai se aku ni wharekua por kausi ma ko palo ma le aiga. Kako loko kele. Ka rama le kai me wala wai le li. Ia kako kurunga mao pule per mo kai le langi. I loko soifua ma kako wola. Pau le bea kele le saur ko iga. Ia ai longa kako koe mo gisi me kele walu uma marko iga. Ia pe kausa e foi le upua. Lego fa kuia ia o la kau poko sa boy ko iga kako vale kako kene no. Ya so ia. E aga foi boys kako karabe. Ia ora fa kuia fa kai ke de lava. Kai Alo. Alo, Vai wa. Ia alo fa. Ia, fa so ia. Sa se skaininga ko kure ia sa fa umol tato por kalame ai de ia le nei ama no ta ua. Ira. Mole toile ngang fa stai. Au to fa vai malo ia va pe voile to kan to ia Tuipe'a mole. Fa no ina o tani ta ua no le vara wat. Ese tato fa so fo ima tato tu fa ile soi fuanga so tato usu. O si o tato tama vai ane ono suafa ma ono malu ma ono pa ia. Paulama tato talo ya tafi mala ia le tato por kalame o le Vaofilifili. Lana fai ngā malanga. Ua le tato por kalame tele o le oa tele o mea tā ua le tunu o ia tu ina mai a te tato. Fai eina tato whasoa le whafonga mai tato o tino. Atono e fu stemi o iluma ia wala awat fu tato te Peilua i tato po kalame i se taime e ava no ai pe atu sai mo logo finagalo. Ia mo le nei taime ia mo le kule ngang whaftai a malo fo ilom sa. Ia tato talo i le tua ina ia mawusin mo whanga tumau. Ia ele malo o uman saunia mo tato mo le lumanai. Ya, fa mai se foi il tinana fa nau. Ya fa pe foi ai ngalua. Pa wale tala no mawana le la il tosi por fortua. Fa pe o le so rua po le sa. Fa e una to sa minga i mangeli. Ya nau o si fi foi vai malo. Ya ona ya i foi le o nisi fo fuanga. Ai ngalua mo le sofa no winga o le so fua so rua. E umale tala le na maua na le lai no tala no tosi po to ya malia tala le mal fan tala viale afia pa tailava pa no ina mo go tenta ua tau ya malo lo lava le talai nga po ia tailo ina ia ua a pele le langi ua tele alo faanga ua moli po ua ale talainga ia le vao ia le ngalo nei to ina ia ui o se fa fo papa tu ia le oti ia le se tu watu mate ia ua o mai ava le vala au ia le ai lava se taliatu ai paulea ia tafi mala la fainga malanga le vao ia mafuli a wo le afia ia tu la i mai se to e fa ua nga luenga le leia si tatu tama
moli toi foi lo faanga muli awale le tausi o le vao ia o le fatua foi awale tua uto ia Faliuga ia manuia tele ia to sauninga o toi o tama ia Samoa ia o le por kalame na le nei fiaf ia o le a foi se upua sala o le tautomali i lau faafonga ia faamangalo so matou vaivainga ia o le tau mawhainga ina ia maua so tātou manatu ia wā lava ia mole anse ao se na si tala lama lea fa mole ia la whainga le vasenga o le utunga ngana o le por kalame nei po le vasenga nei o le utunga ngana na whaavai le to ina nei o le vao a whai o whaafonga mai po whea lava tafa langi sa e Faasamoa tuai le vao ma o e maua mai ele tatou por kalame o le Vaofilifili nei ia o lo ia le whaamoemoe o le tatou a le board po le trust tatou te Peilua i le astonai le aso muamua o apelila i le afiafi o le a whaailoa whaamolemole sila ane o le a aluantu le imeli a Eleanor e whaailoa tuai ia tūlanga a o le fiafi o le astonai e whaamoemoe tātou te o ai i le wharitua ma le nofoalo ia ma tātou sauni fo'i mo le family service i le pō le asa o le whaamoemoe la le nā o le a silisila i lau imeli o le a sui uma o le utunga ngana ia mo i lantou o lo tau malai au kilani ia ma i lantou o lo e tele a wala e o tuai lo sao i le tapenanga le tatou tungana ia a wala tatou tapena atu e Peilua i ma le faletua ma le nofoalo whaavavau ia ma tatou whaamawai fo i le family service i le pole asa a o le tu va atu i le sa o le vao i Samoa i le asolua ia e pai o le tala lea ma le whaailoa toi whaafitai mo le avanoa te wau a lo o Seao'omālō o te iloa lea ua mangaia o le so i fua mau le lei mai ia Vaivaiolemalo ma le koinga o Vaipua e oe o lea so i fua lava koinga ia o la walu le vau ale ua ku ia ia le foto i koinga ia ia manguia le fiafi ma alo faltu ma fa maise ia malia ma le nofoalo ia o no le vala au le tua o le mesili o le vala au le tua le o statu lot vai ia ka ko fa pena ia ka ko Peilua i mo le asa tai no family service kai foi fa kai como nge fiafi tai alo ba tai ia Pasó el folla, pasó el folla,